Sharnoeq nar, iqshiq tiq laer baebae baelar ngae-euq saqlaq aqyan teu bavciv nyaef taef nae bibof-eu-aq, batiqyanr smq yar bifnaeq gar mr mae laq. Saqlor jeq 50 khof janr ghaq-euq nymr armyav khof mya ngaq-eu. Tser armyav khof mya ngaq. 2012 khof janr-euq mirnae, 12 khof nae sawr nar beu, iqnymr 12 khof. 12, 22 mirnae 10 khof bya nga deuq 22, 11 khof dov nga luf 12 khof. Maqawq ni lar nga lawr. Boftov bo yatov taq nga nae. Teugar duq yawnav nae yatov taq nga nae lawr. Yawnav nae maqtov taq nar, gar mr teu nar, ya sharnoeq mirnae, taef-aer taef-aer mrdov laer aer taef-aq, maqmr dov nya beu lawq. Nar nymr ngar tiqjeq nar mawf nar, nawmaf Miqyaer gar mr-eu lawr. Nawmaf khoerngae ba mr dzeur laf-eu garkawv nae aer ma. Nawmaf 20 30 khof mr laf-eu garkawv khoer nae, iqnymr daeqcaev nar aqjox beugar nya laer teu narhaq mawf nya. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer nae lawr. Iqnymr daeqcaev nar laq. Arhu ba hawr iqnymr lawr nar-aq maqdur ler-eu gar jav mae. Arhu ba irsaq saq saq-aer yamr nar lo ghawq nymr maqjawr beu. Teu maeqya khoer kawq mr teu Kalizaq geuf-ar ngae khawf, lordov saq-aer jeq nae le, uqcif aqyar can nga le-awr ngae, lo maqjawr mir-a lawr. Uqcif aqyar can nar-aq, teu paw nae le ma, maeqya jaq pu paw nae le, nar gar jeq laer tiqpu jav le mr daepanq kaq, daepanq kaq-aer yaf le, nar-aq, khoer kawq mr teu gar ghofdov le laer-eu tov ghofle ghofler tov can daef ma ta. Aryamq khoer yamq lafkhoer arjeq byawq le, tov can can yamr khawf lawr. Nar, bala arpoeq myaq mae laq laer nar, oerngae bala arpoeq ghawq maqmyaq beu, bala tiqsiq-anr nyiq yar smq yar taef-aer-eu zayar tov mr yaf taef ma ta. Aryamq khoer yamq lafkhoer aer ma. Nar beu iqnymr beu lo khawf javlar, nar ir-eu lar khawf awqlar, nar laejae-eu yamawr mae laq laer aer nar, arhu arnan lof-aer khoernav nar laejae-aer maqya mawr, Miqyaer-euq gar mr-eu. Ngamaf mr ngae tov maqpar mar nawq. Ngamaf mr-ar danqbae deuq-aq, mirkhanq-anr can deuq sur sur-aq ngar nar saqlor arsanq saqlor lawqpaq, ngaq-euq ghawrmawr, saqlor Beqtuvluv-aq mirkhanq-anr can nar canr ma laejae-aq, aqyawf-aq aqmaer khanq bijawr-euq beu. Aqmaer khanq jawr-euq beu. Nar, heugar tiq ghaq jawr-a. Ghovlan laer khawf kur, ngamaf arbaeqlan gar laer kur naeq. Nar, aqbawr saqlor yaqjur, khoer can can-aer, khoer mr yaf taef ma. Iqnymr mr deuq lawr, laejae khoerngae lof maqmyaq nga laer teu, aqgeujeq baqda mirnae nga laer mawrlar nga nawq, nawq-eu bae. Iqnymr mawrlar-aq, gar gheu taeq-eu aqgeujeq nga laer lawr. Naqba tiq ngar pyur, pyur yapov-a laer noeq mir-a lawr. Ir-awr nae aqjeq jaq nar, aryamq khoer yamq hawr ngamaf mr teu-aq, jawrnan arjawr jawr nae-euq damq damq-anr mr ngaq ler. Jawrnan tiqjawr yayaf ler, yayaf ler-eu khawf tiqjeq dawq mqdov. Aqkuir laer tov canr canr tov mr maqlaq. Tiqnan saqlor lawqpaq jale nae-awq saqdaq nya-aer ma. Parlaq kaq-anr le-euq, teugar gacmr teugar nae de barmaf gacmr nae-euq can-euq, parlaq kaq-anr le keuv ngae naeq le yaeq laf byanlar-a uqcif. Uqyaer yaer yaer tov can-awq. Barmaf maqngeur teugar aerjeq nartawq kmq kawv paw urler teu lar. Tanq nae can-euq. Gar jawqjawq ma teugar nae-awr. Nar tov can khawf yawbyawq lawr nar khoer nar, can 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 nar yawqghaq navluf lokeu zeur lar. Lokeu zeur lar nae, lokeu zeur-euq nar, aerkhawf tov can ma ngamaf, lokeu tiq ghaq tiq lar tiq lar jeq-awr. Khoerngae nawmaf can laer teu, smq nae tiq tiq gar jawr-iq laf maqngeur nar. Ma, yawqha pur yawq jawr can daef. Heugar-aq, aryamq khoer yamq khoer nar, saqlor arbyaer, saqyaq tuq heudeuq jawr-eu taef mae gar. Nar, heugar smq-anr hmq bae ler ngae maqdir nar, Hoqsaq-anr jawr-eu nymr ngamaf Hoqsaq kaq-anr jawr-eu, awrpawtawv Yorsaev-euq aqda aqbawr bae, aqbawr bae bijawr. Heu smq-anr hmq bae ngae lawr. Ardanqbae nae yaji ji ji-aer-euq khof-a-euq aqyawf mae. Nar nyiq yawf tiq yawf nar, khoerghaq maqjawr ni nar aqbawr sanq. Kalizaq geuf-eu yawoer ngar lawr khoer beu, smr yawf lafkhoer ur nga. Aqbawr sanq laer bijawr. Nymr teu nymr, aerma nymr tsovzaq teu nymr. Teudeuq bijawr taef mae. Teudeuq bijawr nae, nar garjawr le aqsur ghaq nga nar, saqlor arbyaer, saqlor arbae, aqbawr bae, Heu smr yawf ardanqbae-aer nae jawr nar, nar, saqlor yawf tuq jawrle. Heu nar saqlor heugar jawrle-euq heu aryamq lafkhoer aqyawfmaf aqgeu pawnae-euq pyur heulof-aer arcuiv zaza maqngeur nar, aqsur-aq bidzaq bidzaq-aer heulof jawrle nae-euq, heulof jawrle nae mr jawr-aq, aqgeu pawnae lar nga. Kur nae nar haq laer janr-aq, saqlor yawf tuq aqyawf paftan geuflar nar, saqlaq arpaf nar, keqlaq yir bigeuf-eu nae lawr. Nar saqlor arbi nar le kaq-ar bigeuf-eu nae-euq khoerlof mr-eu aryamq lafkhoer, aryamq khoer yamq-aq, iqsiqtiq nuima harkeuv lof-aer damq daef-awq laer, iqsiqtiq lafkhoer jawr-eu deuq lawr. Nuima keuv-aer nae damq-eu pyur khoerdeuq nae bijawr-eu taef, bijawr. Khoer bijawr nae-euq khoer bimr yaf-aer. Sharnoeq nar-awq, iqsiqtiq laer baebae baelar ngae-euq saqlaq aqyan teu baqciq nyaef taeq nae bibof-eu-aq, baqtiq yanr smq yar bifnaeq gar mr mae lawq. Baqtiq yanr smq yar bif taef-a. Mr ngae nar saqma tser ngae myav ghaq, armyav ghaq laer aer nya paq ghae. Aryamq khoer yamq khoer-aq, cae cae ngae lawr. 100 ghaq dzaeq ngar maqjawr paq-awq. Kur nae maqmyaq mir-aer lawr. 100 dzaeq nar maqjawr-eu tov-aer, saqdar teuqmyav ni dovlar nya nar nuima keuv duidui-aer nya de-awr lawr. Aerkhawf aryamq khoer yamq lafkhoer teu saqdar armuir armuir nae dov-a. Nar armuir dov-ar nar zmqlof nga khoer. Aryamq khoer yamq beu pyur-aer civ-eu poeq beu lawr. Pyur-aer civ-eu poeq mirnae-euq ghovjawr nya. Maqngeur nar maqjawr nya nae nar, saqlor-aer baeq-anr lawnmr beu bala poeq bifnaeq maqlof nga nae. Nar, saqlor-aer byae, aryamq khoer yamq lafkhoer-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu teu 990 ghaq jeq ni jawr-aq. Miqyaer gar mr zaq laer-eu khaertaq nae bijawr-eu teu-aer, saqlaq ardzaq ma ghawq ngeur beu. Nar aryamq khoer yamq lafkhoer armyavni za ngaq laer teu-aq, bala tiqsiq-anr khof ya. Bala tiqsiq khof ya ya taef mae. Mqjav beu. Nar aer ghae aqjox aernaeq-aer bimr ngaq laer nar aryamq khoer-aq, bala tiqsiq-anr khar teq-eu 15 nan maqmr ni taq mae yawqghaq navluf. Miqyaer gar laer aer taq. Laejae nae mr. Nar saqlor heu 15 nan yamr laer aer heu, aqgeu gar yamr yaq aqgeu gar ir nae-euq aqjox ya jan. 15 nan heu aqjeq jeq bimr-aer aqjeq jeq. 15 nan heu aryamq lafkhoer aqjeq jeq yamr aqjox ya jan. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi-ir taef maqdaq danrtav bi yaf le laer lawr. Nar, nawr aqgeu pu-ir le maqngeur nar, Kalizaq maqngeur deuq jawrgar ir nae maeq-ir le laq. Nar khoerngae nar รายงาน nymr par bibof. Iqnan aqgeu pu-ir-euq, nyiqshawq aqgeu pu-ir-euq, รายงาน nymr par bof bof-eu, yawdoer lav yaf lawq mae khoerngae. Nar, khoerngae hawr-eu iqnymr durler mir-a laq laer nar, daefdzaq lar, mirkhanq muiqlar-euq gar sawr nae ya aer nar, iqnymr beu, arhu navmaqtser-aq muiqdav lar-awr nae guiqlanq saf-ar paw khawf, uicuiv beu maqgar lar-euq ngar lawr ya aer nar. Nar Miqyaer dawqkawq ja naeq-eu aer teu, aqjox aqjox ghae nga iqnymr. Iqnymr Miqyaer dawqkawq ja naeq teu laq. Ja naeq-aer nae maqjan lar deuq-anr ja naeq-eu gharduq lawr. Khoerngae hawr nae iqnymr aqjox beugar nga le, heugar nar, heugar gaq, gaq-ir deuq hawr-eu iqnymr ngar lawr. Arhu ma nar, ja naeq-eu yawawq mae laq laer nar, khoerngae lawrcif arjeq myaq-eu mir-aer, khoernav nar mawf-aer, nar, ja-euq khawf, aqyawfmaf naeq-aer uicuiv tsaqler tsaqler-aer aqkaq-euq yasanrkhof aqjox pyeuf yaf-eu, iqnymr-euq garkawv aqjox lav laer lawr. Khoerlof-eu ja naeq laer, khoer ja maqngeur nar tiqpov taef-aer-euq Miqyaer dawqkawq ja nar beu, maqsawr nya. Arjaer saq, tsawrmawf deuq. Miqyaer laer aer-eu teu, aqjox lof ghovshaw aqyawfmaf khoerngae ba, khoerngae ba zir-aer ma. Iqnymr nar beu myaqmyaq ghovshaw nya nga laer lawr. Miqyaer laer aer teu arhu ba nar, aqpoeq Miqyaer laer ngar maqsiq nya. Aqpoeq Miqyaer laer siqnya taef. Nar iqnymr-aq, aqpoeq Miqyaer laer aer teu-aq, aqpoeq khoer-aq, iqnymr Jarlif-anr haw nae ya aer nar, aqduimaf-euq aqda yawdzanr Aqbyaqhaq, aqduimaf aqpoeq pyeuf-ir nga. Nar iqnymr nar-aq teumirnae, heujir dzaq-aer ja naeq nga. Aqdui lawrcif aqdui-anr ja naeq khawf, aqpoeq Miqyaer laer aer-eu teu-aq, arnyaf-euq aqda-euq aqda, heugar nar aqpoeq, heugar nar aqpoeq pyeuf-ir nga. Khoerdeuq nar aqpoeq, nar teumirnae aqpoeq Miqyaer maqngeur khoer. Nar, Miqyaer laer aer-eu teu-aq, aqsurghaq la? Aqsurghaq la laer nar, mq hawr-eu mir-anr bae-euq ghaq, khoer-aq Miqyaer mae. Aqduimaf ya ja naeq. Haeq lar mirkhanq paw yawr-awq teumirnae mae nymr. Teu maqsiq nya mir. Miqyaer laer aer hawr-eu aqpoeq Miqyaer laer aer teu maqghov shaw nya mir. Nar teumirnae aqduimaf heu, heugar beugar lar. Heugar beugar lar. Nar teumirnae lar mirkhanq paw, lar mirkhanq paw aqduimaf ir nae ya ngaeq-ir nar teumirnae, heu, arnyaf aqkaq tsawrmawq deuq nae tawqka lef-eu garkawv lawr. Heudeuq maqpar ya ja. Nar iqnymr yawshuif dovlar-eu Miqyaer gar mr yawshuif dovlar deuq lawr. Ghaq jawr bifnaeq mawf ya nawq heu, Miqyaer gar gharduq mrni. Miqyaer-euq gar yawshuif mr-eu deuq iqnymr mrlar-eu deuq-anr-aq, haeq laer ghaq bifnaeq mawf nya. Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq jawrgar ir nar, arnyaf aqkaq-euq Kalizaq garkawv jeq uqter maqja nae, arhuba pyeuf dzeur yaf-euq garkawv ja-anr nae parlar-euq aqgeu tiv-anr Kalizaq laer aer-eu aqgeu tiv-anr jov parlar nga. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf lawr-eu mir-a lawr. Nar iqnymr aqdui aqkaqzaq lawrluf-eu khoer aqjox parlar laq. Aqgeu tiv-anr nae laer lawr. Haeq-eu hmq juq huq bi ja naeq mawf. Arhuba-euq daefjeq daefkawv ngamaf lawnmr-aq pawqlawq bu maqtawq nga lawr. Aerkhawf, ngaq ha-euq aqda aqma deuq aqpawf lawq tawqtawr daeflef-eu mir. Nar khoertiv aqjeq mir lawr yaf-euq parlar-euq aqjeq mirnae parlar-euq. Arlawq haeq heu tiv bi ja mawf. Nar nyiq hmq tiq hmq, aqdui Kalizaq deuq jawrgar ir nar, Miqyaer-euq dawqkawq teu maqyaf taqni lawr. Nar aqduimaf heu ghawqmya pov Kalizaq mur jawrgar ir-eu khawf, yawmar mar laer maqngaeq peuq-eu tiq mq-anr nga. Nar Miqyaer dawqkawq-anr nae-euq yawmar mar laer maqyaf taqni bimaeq mawf-a. Aqjeq mirnae nar, Kalizaq geuflar dzeur-euq mir-a lawq. Geuflar dzeur-euq mirnae, aqjox yabi huiqlar la laer aer garkawv. Ngar tov-aer naeq mae. Iqnymr ngar ghawqmya-aer saqlar, saqlar lof-aer jeq maqmaeq peuq laer aer-eu dawq dawq, aqgar aqjox ghae, aqjox ghae mirnae maqaer peuq. Maqaer nya nga, Miqyaer-euq yawsanr toeqciv naeq maqdur ler nga tiq ghaq tirghaq lawq. Nar, ngar ghawqmya khoerlof-aer aqjeq aer nga, saqlar-awr nawmaf, nawr guiqlanq dawqmaeq deuq arhu maqdur nya le, iqnymr beugar nya le. Haeq ngar janaeq nya nae beugar lar artiv aqjeq mirnae nya beugar lar. Zaq tiq ghaq daefle nar, daefle ngae nae tiq ghaq hawq maqbi dzaq. Aqcoer jeqhuq bi dawr, hawqghof bi dzaq, hawqcaf bi dzaq. Nar, smq tiv tiqtiv nar, jar yawghanr uicuiv dzaq nya lar. Nar heupov-aq jar yawyae dzaq nya lar. Jar yawyae dzaq nya lar-euq mirnae, dawrcoeni aer ma, yawyae ya ngaeq mae pov-aq. Bif-awr damq-eu jeq garkawv khawf. Aqyawfmaf gharduq khoer beugar nya, aqgeu jeq aqjox beugar nya laer aer la. Haer iqnymr beu, bif-awr damq-eu garkawv, saqlaq cu-eu garkawv, aqjox yamr-eu yashar-eu lawq. Haeq heu jeq garkawv maeqnaeq mirnae, khoer aer nga. Ardanqbae ngae nae maqmaeq-a lawr manr-ir laer aer nga tiqdeuq mae. Ardanqbae ngae maqmaeq-a. Ngamaf nawmaf aqjeq janr nae Kalizaq bi geuflar paq nga laer noeqnoeq ja taef ma-aer naeq nga. Arnar tiqtiv nae ya nar teumir ngar nae, nawmaf yawlaeq ma ngaq yawlaeq. Teumir ngar yawqhar yawqha yawlar ma. Ngar ghae laeq ngar. Ardanqbae ngae nae nawmaf-anr haeq laer maqaer. Aerkhawf khoerngae nar, aqdui-euq zaqciq zaqcu mr gar sharnoeq-awr nae mr yaf nga laer naeq. Teumir nawmaf ghovshaw. Tiq, zaq daefle nar aqcoer yabi dawr-a. Nyiq, hawqcaf yabi dzaq-a. Smr, jar, khawf yawghanr khawf uicuiv nav yabi dzaq-a. Oe, heupov-aq jar yawyae yabi dzaq nga. Teumir aqduimaf guiqlanq dawqmaeq-eu teu, iqnymr-aq, taqmirkhanq Kalizaq geuflar-euq laer aer heu-aq, 60 khof jeq nga. Iqsiq tiq nae ya aer nar beu 61 khof byanlar nga. Aerkhawf yawshuif geuflar-eu tiqdeuq khawf jawr nga. Yawshuif geuflar-eu khoer khawf, khar teq maqteq 20 khof nae laftav paw taef nga le-awr. Arnar 20 khof jeq nar huiqlar-aq. Zanrshar deuq nar zanrshar, shar yamq tsaqlar nga khoer. Nar, iqnymr geuf dzeur taq deuq-anr lawr. Nawr 20 khof dzae aer nga lawr. Teudeuq bae ghaq jawr bifnaeq mawf ya nawq, maeqhu paw daef davlef gharduq. Maeqhu paw yawdaef daef davlef gharduq, ya aer nar yawqghaq navluf laejae-awr nae, aqdui taq mirkhanq gharduq taef maqngeur, aqcawq mirkhanq gharduq khawf lawr. Mrpaq ghae nga laer ghaq bifnaeq mawf-ir. Aqcawq mirkhanq laer aer taq iqnymr Kalizaq maqgeuf lar-euq, Miqyaer dawqkawq maqya gaq haw-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawr-eu mir lawr. Aqdui gar jawr nga laer nar, Lar mirkhanq, Laqbuiq mirkhanq, Vietnam mirkhanq, nar mirnan nan maqmuiq-eu jawr tiq ghaq nae ja ja-euq khoer, Aqyawfmaf ma mirkhanq-anr khawf, Miqyaer dawqkawq maqya gaq doe-euq jawr-a siq. Teumirnae heudeuq gharduq, aqduimaf yawqha-euq armaf yawqha armur laer maq lavpav ni lawr. Ghaenya lawnmr-aq, yawqghaq navluf nuima keuv-awr nae, aqdui taqmir khanq-anr nae mircar tiq ghaq bidov lar-awr nae, aqgeu meuq-eu ir nya nga laer bi ir mawf-eu gharduq khoer-aq, yawqghaq navluf khar ghaenya gar nae laejae-awr nae, mircar gharduq tiq ghaq bala tiqsiq-anr 20 baf lof arghaq-anr nae lawr. Arghaq-anr nae khoer bif ma laer bidov lar mawf nya. Aqjeq mirnae aqcawq uqshoe ba dzer yaf lof-aer saq-eu pirteuq maf khoer, aqduimaf jawrgar lar nae guiqlanq dawq gar mrlar lof-eu lawr. Aqdui jawrgar nae ghawq bi ir paq-aer nga khoer, huiqlar-euq mir-aer pov-aq. Yawqghaq navluf tsawrhaq khavlar-euq laer nya nga pov-aq. Arnar teumirnae tiq ghaq 20 baf bifnar taqmir khanq heu, Kalizaq heu-aq, ngar maqnoeq laeq nar-aer ma. Arsaer ghaq nae-euq dovlar keuvlar ma, armuir ghaq byan-anr shaw. Nar tiq ghaq 20 baf nar nae dov-aer nae ma. Mirnan nan tiqpov-anr janaeq ma. Ngar aqduimaf taqmir khanq-anr nae mircar tiq ghaq dovlar lawnmr-aq, ngaq-euq ghawrmawr ba tiqsiq 100 baf bif ma. Aqghoer tov taef mqpar ngar saqlaq-aer, aqyawf ba tiq tiqpar bif ma laer. Sarjax bidzaq, laer sarjax dzaqtaq nae bi bif-eu lawr. Bala yawsiq nar lor. Bala yawsiq nar. Nar aqduimaf khof janr nar, aqjox janr nae maqir nya nar. Khoergar jawr-ir-eu khoerghaq maqya bimaef nga khoer. Nar aqjeq mirnae maqya bimaef, aqyawf dzaq taef maqngeur nga. Saq-aer yanqzaq aqdui yawqghaq caw haw le beu. Khoerdeuq-anr ghawq ngaeq ghae nya paq-aer, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq hoyar lafkhoer jawr khoerdeuq-anr ghawq ngaeq ghae nya paq-aer, haeq laer sharnoeq dzaq-eu taef lawnmr-aq, khoer myav maqdzaq jir-ar nawq. Arlawq, yawawq-aer ya aer nar. Nar aqduimaf jawrgar mircar tiq ghaq lar nar beu, yawjeq majeq saqlor artsaq lar nar beu, saqlor jav ghaq maqanr lof-aer narhaq nga. Saqlor haeq hoyar-anr ir-eu pyur maqlof ler nga, aqjox janr paq nga. Aerlawr haeq khoer deuq-anr ghawq cawba paq-aer nga khoer. Jav ghaq javlur khawf bijav paq-aer nga khoer. Nar aqdui ir gar lar gar ghawq pirpir can paq-aer nga khoer. Haeq khoer maqghae nar, mircar tiq ghaq laer aer teu-aq, aqcawq mirkhanq ir nae maqmr. Guiqlanq dawq gharduq taef ir maqngeur beu. Aqdui ya ir nar lawr, ghawqmya jeq aqdui-anr gadav le mir-aer. Nar teumirnae ghaenya nar, mircar tiq ghaq dovlar nya-awr, hawr-eu cawdaeq cawtov mrnaeq-eu heu khawf nae-aq, aqdui-euq lafkhoer nae dovlar nae aqcawq-anr maqghoe ni lawr. Aqcawq-anr maqghoe ni, aqkaqzaq-euq ghanrcae, aqkaqzaq taef-aer aer ma. Hov janr nae-euq bi ir mawf nya. Nar iqnan aqdui aqkaqzaq deuq khawf ya laejae artiv jav nga siq nae. Ya laejae mae. Jarlif dzaw-ir laer lawq, Jarlif dzaw, uvlar nar, aqmir ja lof-aer-euq, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq gharduq, Miqyaer dawq ja gaq-ir naeq laer, heugar Miqyaer gar mr-eu gharduq laer, laejae-eu artiv jav nga siq nae. Tiq ghaq maqngeur, tiq ghaq maqngeur tov janr le laer ngeur nar nyiq ghaq khawf-ir. Tiq ghaq maqngeur nyiq ghaq khawf-ir. Armuir ghaq byan-anr ngae keuv-aq, tiq ghaq 20 baf teu-aq ghawqmya dov-awr shaw ngaq le. Arsaq saq-ir dawq saqlaq khoerdeuq, iqnymr daefzir damq nae laer nya-aer nga-awr, aqyawfmaf daefzir Miqyaer amq naeq-aer nae nymr Miqyaer gar mrluf deuq bae, nymr-aq lawq hawjeq ghawqmya jeq jav nga lawr. Heudeuq bae ghaq jawr bifnaeq mawf ya nawq. Lawq hawjeq ghawqmyani jav-eu mirnae, iqnymr ya aer nar, saqdaq murjur jur-eu aryamq heu yamq keuvle-euq mirnae, iqnymr-aq saqdaq murjur jur aryamq keuvle sawr-aq. Teumirnae, iqnymr nar, aqduimaf panmaeq sanqbof-anr haw ghae ngae, aqgeu gar aqdui-euq zir aqgeu gar jawrluf nga laer aer nar, panmaeq sanqbof 1 hawr-eu 2-eu lafkhoer jawrluf gaq deuq. 1-anr nae 2 nar, 3-anr nae khoer paw dzaq-anr ir ur sawr nar, ngarjaeq iqnymr navmaqtser lawr. Shaqzanq keuvle, maeq-eu shuf-eu keuvle, ghawqmya jeq keuvle mirnae. Aerkhawf iqnymr aermawf-eu tiq hmq nar, aqjeq aermawf nga laer aernar, yawbae naqba tif-aq, zaqdeuq-anr bi laejae mawf. Aqjeq mirnae zaqdeuq-anr bi laejae mawf nga laer aernar, zaq heu iqnymr beu mirkhanq daefdzaq lar-euq mirnae tawqha arjeq muiq nga le. Sawrcaer-euq, sawrcaer-eu teu arjeq maqmuiq-eu jeq khawf arjeq pyaeqtaq-euq mirnae lawr. Heugar naqba tif bi yanr mawf. Nar, iqnymr saqlaq geuf deuq ghae, heulof ghae ghawqmyani muiqluf gar yamawr nga. Nar, yawmuiq dzerdzaq-anr bimuiq mawf nya. Nar, aqgeu jeq ngaeq-eu khawf, dawq ngaeq dawq tmr-eu khawf aer ma. Zaqdeuq jawrgar ngaeq ngae khawf, Miqyaer-anr gaq garkawv lawr. Heulof ghae-eu bi ngaeq mawf. Zaqdeuq nae jawr-eu mirnae zaqdeuq-anr tsaqler ni khoerlof ngaeq ma laer maqngeur. Miqyaer-euq garkawv heu yawmar mar laer ghae heu hmq, zaqdeuq-anr bidawv-anr naeq ma. Jarlif lafkhoer aertaq, zaqdeuq-aq, poeq-eu khaqlo shaer pyeuf mae laer aer-a. Nar teumirnae zaqdeuq-aq poeq-eu khaqlo shaer pyeuf-eu mirnae, aqdui-euq baqdanae zaq heudeuq muiqlar naq lawr. Zaqdeuq guiqlanq za-eu taef maqngeur, aqdui khawf guiqlanq za-eu tsawrhaq pyeuf. Nar teumirnae, yawbae tif-aq zaqdeuq-anr bisheuq ghae, nyiq hmq tiq hmq-aq, zaqdeuq jawr mir-anr aqdui dawq ngaeq dawq tmr-eu khawf, Yeqsur Kali-euq gaq-eu garkawv, Miqyaer-euq dawqkawq bidawv-anr naeq-awr, smr hmq tiq hmq-aq saqlaq deuq khawf, yawqha-euq Kalizaq armur deuq jawr-eu gar aer ma, yawmuiq muiq-aer lawr. Zaqdeuq-anr aqjox janr nae sheuq-eu khaer taer ghae paq nga laer aer-eu, saqlaq heudeuq yawkhav bi laejae mawf mir. Nar, oeq hmq tiq hmq, zaqdeuq-anr khawf dawqcar sheuqghae-eu heu hmq lawr, heu hmq khawf baepav nga. Ghawqmya gar ngar ir ngae, zaqdeuq-anr sheuqghae naeq-eu Sunday school laer ya aer nga. Khoerlof maqngeur nar maqaer nya ni, heu khawf bijav paq-aer nga. Nar heu hmq khawf bi laejae mawf nya nga. Kalizaq armur deuq-aer ma, heulof ghae jeq maqjav nar aqdui-euq zaq heudeuq maeqhu paw maqir nya-eu mirnae lawr. Nar heu hmq-anr nae ardanqbae-anr nae taef-aer aqdui-euq zaq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu jeq pyeuf mirnae, guiqlanq saflar paw laer teu heu hmq mae ardanq ya bae. Zaqdeuq Sunday school. Teumirnae Kalizaq armur yawqmur navluf, saqlaq deuq maqaer, kavma kav deuq maqaer aer ma, heu hmq pyeufler nyani-euq maeqbawq mr-aer bi laejae mawf mir. Jeq huiq mir-a, jeq huiq mir-a lawq. Iqnan aryaq lafkhoer lawr, heugar Salt Lake City lafkhoer jawr nae-euq garkawv deuq tiqzar tiqjeq heugar jawr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma heu lawq. Iqnan aqdui ha Kalizaq guiqlanq heu ardanq aqgar nae bae-euq, aqgeu khof nae bae-euq hawr-eu iqnan aqdui ha aqgeu gar larkeuv nae aqgeu khof-anr armyawf khof byanlar-euq lafkhoer heu jawrluf dui laer aer-eu garkawv tiqjeq saer tiqjeq shuir ja laf-euq lawq. Saqlaq lor, aqdui aqyawf khoer-eu janaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a laer aer ma. Saqlaq lor birteuq ma, saqlaq lor arbae ma, aqdui ha-euq gharduq, aqdui aqkaqzaq gharduq gar mrnaeq sharnaeq yaf-euq deuq garkawv janaeq laf-euq hawr-eu, iqnan gar arsaq saqlar jawr aqyawf, Miqyaer-euq gharduq gar mr deuq-anr ghaq bif-eu garkawv deuq khawfni heulof-aer janaeq laf-euq mirnae, yawqjeq navluf aer ma, aqsur lof-aer, aqsur aer lof-aer ma, ACT aqgar nae aqjox pyeuflar nae aqgar nae aqjox mrluf de laer iqnan, aqgeu tiv-anr larkeuv nae jawrluf de iqnan, aqgeu tiv-anr larkeuv nae iqnan heulof mrluf sharluf de laer-eu tiqjeq saer tiqjeq heulof-aer janaeq laf mirnae, saqlaq lor, aqdui aqyawf khawf guiqlanq huiq mir-a laer aer jeq khawf pyeuf ma de. Iqnymr nawr jawrler-eu, nawr mr-eu teupov-anr ngae siq tiq nae jawr-eu. Tov-aer mae, tov-aer mae. Ngamaf nae cancanr saq-aer mae. Tov-aer mae, heugar ngar jawrler-eu pov-anr tov-aer, bi tae bi tae saq-eu jeq lawr. Kalizaq deuq ngamaf taqjawr laer, bar yajawr dov nga, ya-ir dov nga laer-euq heulof-aer-euq taedzae dzae-aer-euq shaq laer-euq aer mae. Khoernar, nymr-aq, khoerdeuq nae jawrluf ma heu ngar. Kalizaq heugar bi taedzae khoerdeuq nae maqngeur, heugar jawr nae tae khoerdeuq nae jawrluf ma heu ngar. Aqcawq-anr tae khoerdeuq nae jawrluf ma heu ngar. Nymr lawr. Heukhawf Miqyaer nae maeqnaeq-euq tiqjeq pyeuf ngar lawq, saqlaq lor laq. Miqyaer nae gar mrnaeq laf-euq heu-aer mae lawq. Aqjeq-a haiq mur-eu jeq-anr nae saqdaq deuq-anr ghaqler laer aer-eu, Miqyaer dawq aer-euq heu ngar lawq laq. Heu ngar, mirnae khoer aer ma taq. Heugar tae tsawrhaq-aer duq nae jawrluf ma heu laer-awq. Nga laq. Laejae-a de, Miqyaer gar lafkhoer yawqha